Hi guys, how you guys doing? Breaking news, breaking news. Mo pe nonala. Breaking news, breaking news, breaking news. Iwi mo pe ogala. Na. Only the breaking news. Ọmọ náà pé, ọ̀gá ìpẹ́ ni, ọ̀la. It's a breaking of news. You understand me now? Breaking news, breaking news, breaking news. I play it and it's louding. Mo pe no na loud. Abeg, mo na hold on, abeg. You know say my throat dey quick dey dry. I wan find something I wan drink. You know say no wahala. Carry this one first. Make I carry orange. Then I carry banana. Orange good. Hey, I'm not drinking so. Oh. Breaking news, breaking news, breaking news. Share this video as you are coming. The news is breaking. Breaking news, breaking news, breaking news, breaking news. The news is breaking. I break it. We need to break it. We need to break it. Please share, share, share as you are coming. Share as you are coming. Oh, it's a breaking news. Oh, somebody pikin dey cry for station. Imatama wo me atogbo. Breaking news, breaking news, breaking news, breaking news. Share, share, share. Abeg, as you don dey come here, dey shame, no look my face, no look your face. I know say na so e dey be. Motherhood, na so e dey be. I get my job, no screenshot, no screenshot, no comment. Una me share this breaking news. Oh, Anita Johnson, camera down. Show me, show me. You know, she say, ave police we gba we ni ya. Mo ri we ya report we ni ya. Ave police, una know say I fit do video today. You know? Ah, she said my matter, my matter, I don't know say my relationship dey pain her. She can never see somebody like me take play. Igwe dey gbe mi, ikoni ya gbe. Ifili ya ya kwa. I throw away all of them, not leave one. All of them. Ifile ya kwa. Ya se gbe no re France, ifile ya kwa. No re Spain, ifile ya kwa. No re UK, ifile ya kwa. I a vinya ye ye kwa. A ri ya yi wo ya ye be ge. Ti ya wa lu me. I a me problem mo, problem solver. That is why no man a ri unu ye ne ne re ne me na ye da. U se ti mi wa me ni ye gu wo se. Ah, abeg, I dey come, make I carry knife. Oof. Womi. Womi. So una know say I fit do video today. I come say she dey talk, dey go say na me go area command, go report her. Me, even though say me and person quarrel, me, I can never go report person for police. E get why. I no dey do am. Most especially when e get something to do with social media, you curse me, I curse you. Anywhere we curse each other, we rest. But if na you throw the first stone, omo, you go wait for me o. If na you first stone, wait for me. Na that time I go take juice bulala, bulala all your body. I no go leave anyone. All your body, I no go leave any space wey dem no touch. Na me go touch everywhere. Breaking news! Breaking news! Anita Camera Down is crying is area command. E do video today, dey cry for the, when e reach area command. Na so e begin dey explain, explain, explain. The police tell am say, if you go explain, you go tire. Now the police tell am now say, you and person get issue. Una get quarrel. I get audio. Moron, eh. Why is there so? Oh, your nyash. Hey, yeah, if I call your brother, your brother go tell you say I call am. You know, imagine I take your brother number. Na moron, eh. Oh. Itama we, iwi mo ekpe, obidon. Ameni ye moto bo mo gbe, ilalo isaje soto. Una o ti bata. Ima ready nwe. I was waiting for you, Nujo Bokai, one of my sibling. If you come Europe again, you know shall not be very you. That case, we must finish am before you comot. I tell your lawyer, say, when I give your lawyer evidence, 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 your lawyer say, evidence no kuna against you. All your voice notes, no ya te mo modo pegolo. It's with me. It's with me. Are you crazy? Are you gbogbo cigar? You when may you wish you were a best sagi ma we here swing. May you wish you were. May you wish you were no matter the one by one. Ọmọ no go and Canada. Muna you go get ya this is room. What time have you gone? I'm coming to expose you. You told me. Ere money wa me save. Ime wu jo jo de tu kin agbe wa. No ya ji go get ya basis room. I will so mess you up, deal with you, play audio, bring evidence when we reach court. Because you dey find me since, I just quiet. I no answer you. I say dey go. Me gbogbo ene. Me banu wene. Me gele banu we. When e gbe asu we ja vie. Fie wana dey ge police. Uwe police. Iya me vire la iya ga gi we. Te wa ta me e man lele we. Iya te police ga gi we, wouldn't shut up. You are a manipulator. Uma ge police gbon. Ukpo na ga de ikbrr ikpa ikbrr ikpa. Una ga fie ga me. Thank you, thank you, thank you, thank you. Una ga fie ga me. Una ga fie ga me police station. Ekwe magi mu wenia. She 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 kulubale so. Itama na shame and disgrace wa yare. Itama we mo ta mo talk and do. Me ma eme gbenu gwegwe kanwa. Gwe se me pin. Ya me sa ge iwe gbere. U se me pin. O se na se we ai. But this gwalo me gwalo me. Ihi amama. Ya iye he we. Nu ka ya re boka. A family mo pade. I will buy ticket and I will come to Nigeria. I will so mess you up, eh? We bege kin problem we lare. E o teni o gule ma ka wa shawoni. Ulu lo ya hiwe. U ya gbe case. U ya gbe case. Oh, we moti no. Iye kija. So what can media? I'm coming for you. U hear ta, u we me ngo gwa, u go what me me vie. We ma me kedi be bu mi ade. Me ga gele petition we. Emi ya no vio boje. O manu. Ma petition we. U kia yo bo we gbele we ya wa. U kia toto vie ya jo. Mo tama we. Me atane tose. Iye get gwa. O my oppressing me. Is a no no to me. Èmi máa bọ́ ẹ máa wọ̀ ẹ́. Wo nu mo jẹ wọn. O si e no we. Ona vi information ya gbe ni me ya mama. Ni me ya gbe ni bi o. Because i mere wana na. Ni me ya bi e me wa think. Iwu nu we, iwu nu we pa ma mu ime. Since we ni mo mu gwe. I am going to mess you up. I can decide not to go to Nigeria again, but I will mess you up. I will take that drastic decision with drastic measure. Anything I will say. That's why I go do you. Oh, we 30 million we go wezo. Mene. Me ye 30 million ya wezo. E foko mi ya wezo. E foko keka mi ya gugwe biezo na. 30 million wo ni ogbejo. Hello. Ugu gwe 30 million gbe ya gwe case. E video ni. If ogwime. Wo gbe ya dey cut you. A lawyer wey come wey go make case. Wo ka petition me o because e money nu ya u ni gwa fie ga me. Iya ma mi we advice we nu la wa. Iya ma advice we we enu wu vie na. E ma i ma unu ya ro pe ma me unu be pa pa we enu na ma you summon me, you reported me, you petition me, and I win you, but I let you go because you are frustrated, you are depressed. Egbe wo wene. O se na se we. Ina we e o ma wo gbe ohere kan ma. Je go me de ru gwe wa je bania. E ra mo bi gwe. Ona me level. Ma me ru wo gba we talk and do. Keki jue. No ho hua. No ma no bi o mo ja mo sono. E ma wo so po no gba kan gbe but ai ja wo. Ama mi adera, ama mi ade jo na ho kan. E se me cha ya fi jue fi. Ijue keke cemetery. Go and show us your mother's grave. Azua. Mewe ya ye ize gbogbo social media na. Egbe ya abalwa. Otini ye we kinu belong. Ya fi ogbe we ugwe o. Iri ni me yo wonu re. You will know where just small the later ya 30 we. I will make sure. Uwe wa mi kana swenine, you will gaga. Anita Joski, e dey cry for police station o. My people wanna go rescue her. She dey cry since morning for station. Iya kina, iya gbalo e da komi tai, iya di e yeke kanta, e gege vera command. O tell na we se wo. Iya ge tami e na we. Anita, we boy na bully we, we na be bully is out of the game. Why did you go extreme mile, go and bully his mother in the market? Ezo ni ago egwina. Di se ezo me hamu we ni me nu ni magba una vie. Hello, Anita Josko is crying. Oh, wa ha men we video we station. We their command. Police igbe, police wey you are a manipulator. I greet you, Bosa Butaje. Iya we manipulator, okay, you are a bastard, you are a liar. Mo gbogbo keke. And iya make sure ami Nigeria wa le, area USA. Because go kaswe. Ite forgive we. Enwo wo kano. Oh, no show power. Power that you don't belong. When I say power, man, nya power. Power, when you say power, power, man, nya power we do. And I go mess you up. Na me dey test you. Because in my way, when I hear police give me, ina defend egbe me, ima arrest you, we egbe na we no ahia, no azuzu hia. A relationship even go that way. How can we hear sweki? More than 500,000 when we are sweki. We will go feed me. And now okay, we are here, we get feed me la wa sle go do, wa ya sle go do. Igive ni jugwa yawo. A relationship you know wa gbe kede the ade anytime. No ya we video mona so ni we okay no. Almost so so ni we. Omna so ni we mi ove. Ina ngo ne la we so ni we. Okay na video gbera. That one pass. When e don reach New Year time, I just say, "Happy New Year." She change am for me. They call the clap for you na mosi banu e. It's time when we no service okay ya gbe kan o gbe di na mi. We time we. Ma bege o to no gwale sage. Wa gbo kefi gbojo mi e. Mo try wetin me titi. O si e. Ime guodo ya la. There's no way. Ma we na je court. Ah, I'm gonna remind you under 5 minutes. We get my way was je court. All your audio are with me. No way ya gossip, no way ya record those modo pevolo. Ogwene, uwe me ya. No way ya record de uda ni gume. He's with me. You are a nobody. Iya ni lelu hi ama e wo si e ni na lelu e ku. E bo ni wo we ya mu we ya pada, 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 pada. Yo. Olupade de wo mu fua. Igbina ni ya wo wa olupade de gbina ya wo ya ga. Una ba ya mo tie no tie do ku. Ye unu gba we ya open ne ne hotel. Ogulo ma kakwe. O wa shawo. Na via we, na we married man, ya wa we married women. When your lawyer, a lawyer where? Eh? Wana oge boy no gwe vivi, eh? Boy ni, a lawyer ni no ya ni, no one no do gbe me. A lawyer ni o help us, or apply a custody vi any ne. Udo vi any gbe ma ran ro. I go mess you up. Na me dey run now for social media. Iwe e na ya gbina ma vi ro pakwa ya ru, ya ru we me po. Me a hia bi e de ne na me na we me asaga we me akaka me doto no o don ne. Ihe ya gbaru pa iwe re gbete. Are you crazy? Ina when you want to Mami, it's your turn, ba. I'm going to call everybody around you. No be we, I want to be, I mean, no be I. Wa want that boy. We na me no be. He wait here now. I must shook am for your throat. Remove my name for your mouth. You no reach to call my name. When the relationship me ba gbugbe na me no gbugbe vie. You can never have it. You cannot eat your cake and have it. The next thing, she don come out. She say na me go petition am. Na say me. Me no ma meti ehu efo we webo. Me no ma tete gbagbe ni won ge bi eni gbe no chi. Ni vi ve make na se mi ani vi e. Uwe mo ya petition we. Ena ge. Ena na de na do di bonke because anya wa azese. Aze ne ne mi azese. Aze ba ma azese. Na ya ka si ono na ne. Eti mo awe. Just now. Teti mi a deal with we. When we ya la Nigeria ya pick we. Ma bege, ma baba no ya uni. Ige hold. Iwe gbetini, win, gba. But I don't want to go that far. Where man lega we be ni? Where man lega reba ugu jani? People were there. They even we gbenia. Iya dress wa ni nenia. Ya ya le he we we ba. Okpe ba okpe bo lo mo bulldozer ri wa ya gwo wa. A voice. Okpe bo lo we record we re gi me. Me social media. Me ge de do nya gwe. Kama me we I dare you to play it. Tell me, you, I dare you to play it. Jack, what time any for video game fear the go me. Ye ko azo boy when cipher. Kwa o emite. Uya de ka o, if you de ka o, ave ya de ka o na de dankasa. Una de dankasa, una ya le na ru igbe. Wa ri o. You think you can make no e meto we? You run after me. Emi ni u ya u ya. Ni ri e de ke ba e ke no. Ajanu mo. Emeri eke, you must lick it. Wa la la. For national peace to exist. Wa must to la lo. Ya se gbu he me na tu ya la le ya pa ke. Wa must to la lo ya ne u la lo ya ni san yo. Ahu we ya. Unu wa gba race. Unu wa gba we competition. We six room. Six room. Six room. Vigere. Nu ọmọ nu gbe gbo ave Canada. Eje ọmọ nu gbe ga gba ore nu gbe du ego mu. You know I know everything. Everything, everything. Ya gwe gwe mi. Iye mi ya nu ya nu kunu na mi go nu ya ya de six room. Hello, uwe na ni do kado nyaga wene. Nu ka go vie station ujena. Meri Nigeria babana. But ya ona wa gbe da weji ni gba petition we ba ya we gbe wa hu iwe. Yes, so if yes, so good evening, Nadia. I greet you. As a mama and you tear man, and you tear what must to talk for national peace to reign. I tell you, oh, they don hold her for state CID this morning. She dey cry. Eh, na Ivie they just be the sick for that. And they said, no, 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 no. No, make sure Ivie you for you, no be she. She not petition you. See who see people wey petition you. He said, no. Me talk said the boy, mama na him, my auntie, na my auntie. Thank you. Eke. Eke. Thank you so much. Amazing. Yeah. She begin dey narrate me dey go. Dey narrate me dey go. Say na me go petition and no be me. Iya gbe obokewu. Where ya gbe zigo in the case na was 30 million in case that ya. Was it 30 million? The 30 million. A family go down. Iya wetin ya drag the way ya akpolo we. Iya like a better pass my neighbor generator. Iya wetin ya akpolo we. For humiliating their mother. Ima ngoni we. Ene ne video me ya rule delete nu gbe o. Nu suhu we de ne woro wa. Neke politician book yo wo ye. Asha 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 wa asha wa usha usha. Omo ute wo te gbegbe wa we. Very ye ya maro si o te wa wu. O te wa wu. Awolu wu nyo egbere. O te wu. Ige mi tena. Eni na lo ze no si e. Oba lo go da e wa. Ogele da. O diyan ya. O da wo si ya ni fili ya kwa ye mo se. E ya po ma ke fili ya kwa. Because they were friend with benefits. Moto bo moto tana we ne gbe na we wa di. Friend with benefits ye ya ga hin. Friend with benefits. Ada, go we da. Remember mo ade ade ton. They were all friends with benefits. Wa go we ga video na. Wa ga e. Anita Sodera e. Oma wonderful we hello di na yo no wa courtesan. Oh. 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 Uma ki di ade station no different we biba. Huh? Uma ki di anya. Ewe hotel we ni last last ogbe wo lo kin go ya gbe de te na yin. Iya iyo. E hotel ni. Ohu le ma kankan wa shawo ni. E o so e o mo do pe lo o mo bulldozer la wa fien. O fien. O ya we baba. O fien yeva. O bo pa to boy de fi wija. O bo no pa ri bai. Aye wa hin to no gberi. Because nya wo ma ze ye ne. O emi ya o. Why not? It's relaxing. Get good. Get good. So many children we choosing. Cry. They go cry. This my new phone. Ijo. I try oh. This is S25. Girl, Ayaku. Ah, S25. Adamu ege o. Why worry you? Why worry easy? Nigeria. Eyo ma ene. Wuje Nigeria ni yo ene. Wa ma be beje Nigeria. That's maturity. Uwa we nu wa, uwa we nu yi makerere. Eho. Ivi eri yo no, iwu na mo mo we. We are seti mo popa. Aru anu kenezi me he. Me ade do we. Upiere you water. Ime wa we we ma se uhere gbe. Based on ege nu ko ya tie. Na my mommy, na my mommy. Oh ya we we. O ma be do be de go ho eni. Iye ye wa do ge. Iye yo mi na ma ye. O pepe lo hia. O le le gbike. Mi a wu we we a we a be make ene be ki. But I let you go. But still, ugu gegbe oho me. Ugu gegbe oho me. So, I say you go down na ya mu we pian kan. Ona mu we pian pian. We na mu we pussy cat. Wa share video now. Breaking news. Anita Oge. Anita Camerazan. Iya gbalo yo to Nigeria. A showbiz no ya uma gba e. Show me, show me, showbiz. I wanna be, I wanna be, I wanna belong. I wanna belong. I must be there. We are still me. Me. No we are me. We ke zugwe na izove. We ke zugwe na me zove ne. A me wana ya love ye ba ni ave politician. Ni he ya mo ohodiro wodo ya over. Owe mo madinya. Me dispiace tanto. Mo pe ogala. Mo pe no lala. Where is the so? Iya gwari ne. Anita is in area command. Owiava, Osova, we mo mu ya here. Mi ahia arrest we. We wa tama tama we. Mi ahia mu we. Straight from Abuja, from Zamfara. Awa do report we do. Awa gugweri awa the way the next available motor. Straight to Zamfara. Eva nu ya ke answer case we. No ma wa nu ya do gbe kan. Iga age we. Ina we no need. But still, eni me mana yo nure. Owan go do so ni stadium. But the time you get start go go in Nigeria. No you pa de go go ni yawa. Igbina no wa start gbina ko go do tell the social media. Esther do go egbe di ovie. Oh, oh, oh. Una barule ya moleti. What do they say bana do kunwe? What's up when I write a musician to be where you give my baru musician? Superstar. A superstar. Fieva dey get police for Nigeria. Tami o woka do saga me, woka bully me. I will bully you. Iri enyo paye gbore, space, ikwe the space aro we gbe. Oni enu wama gi we na. Because I dey my day, you dey call me, you dey call me. Since last year, everybody say you dey call me, they call me, they call me. I will come out, I do video. I beg you. I say, I beg. Oh yeah, forgive me. If I offend you, oh yeah, they go. You say, Lala, you say you must deal with me. Now you carry me go give lawyer. Lawyer call me. All our conversation. You know me, na me na recorder. All our conversation dey inside my phone. When I begin, the woman, she later pick my phone again. Oh. Because when we come in anyway, voice say, "I'm a boy." That's why I said they prove ya again. Or it we. He said, "My dear, run no, run no." The kind evidence what this woman gets. Your first hearing and remind you, they go remind you. To Ayoko City. We dey Canada. Ah, me we be Canada. Yeah, to te carpet. Avia ganya. Amwe ugdudugbe amunda. We cut, we cut ahenga si aji. Eni, akuye, keno fe henario. Because we dey Canada. A case we wa agbe fu no ke ade. Egbe mu egbe. Ivierejo, Ivierejo. Ogun ya ya rie beg me. Are you crazy? Unu gba rie bere. Unu gba. Ebe no wale, the guy from Abuja we no carry. E receipt to me, I pay 30 million ya kata we police no dey ni ma, maka bere ne. Ela inu ta. Ka gu. Ha ne ne ha. Ela ya bi me no. Deni ya ri be no. Alawo. Ndo jisu wa. Gbeme ni agbedo audio. Audio. Wọ́n say audio, audio. How audio? Who does that? How come no one? We met the audio time, phone kara kwa we dia. Di ona, why, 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 why? Won't go back water. Waga, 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 video na me, waga. Waga aton. We no ya nyo na, ona ma. We na ya expose. On your masse. I got expose. After the exposure, egbo e odo make sense. But in Nigeria, ma share boni no friend ni o take go go. Yeah. Eboni se ti de eboni o da fere gele ni. O di veve no ta when ti amo ene when o ri ebe no ni. And ebe no go e ma sure o ti fi ebe no ni. Ere bi ye we gbe Canada. Ere be Canada wa easy na wa gia gia kwa. Ere ya gele ka ebe easy udo. When another Canada ni odo ni ana ko ya bie ne Canada ya ko ari ya ko ya bie udo. But I don't want money you Canadian citizen. German oga. E German ogbuduwemi. E German, e German. My CJ, a citizenship. Oh, safe. Uta gedo ye. Papa money, oh ye. Mama money, oh ye. Why is it vie? Sagi kpikwaba owe, kpikwaba kpiko. Jesu, metana. Me wesi go moda. Ya dame ya dega. Ya la loy. The next 10 years, si go moda. Ya wa biona ne bano de si 3 months ya mo be bai. No space. I dey space jo. E be like say, iye ne ne mi meri yo be, una dey hear wetin I dey talk. You. Ona wa zuzu we dia. O wa zuzu. Me me ri me ro na yo to. Eh? Imo ye ono make na ya la no bu. A progressive shock. Oh, where is the way? Oh. Oge wa mi ri me. Oge wa mi ri me. O say play audio. O say play audio of last year. Wey she take go Nigeria. Say, no, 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 no. Wa stand the middle of my room. Kini mo eji na. Oye bi ne. No zuzu. Me we mo yo. Ine. Imo nya tele. Ine. Imo nya wa draw. They come and pause this person. No, they come. Ose audio ye. Ose audio ye. Na wa pe ni ha. Anita Justin, AKA Camera Dan of Yevese CID. Iya wa gwari udo. Iya kama e under section 101, 306, 77 of the 1962 Constitutional Code. Is allowable to remind. Iya remind the NSC. Anita re remind. Iya muare oko. Anita Roko City. Iya remind the. Oh, where is the vie? Iya remind the oh. Iya masi aye oh. Iya wunyi me no nyi so that criminal code of 101, 106, 36, 62 of the constitutional 1869. A create constitution and yoto ori bieka. Choice, I greet you. You come go ya no. The mess more. Of their eco constitutional scripts, she have been reminded to Ayoko City. E police, egbe wa police, egbe police ya nwa na lita ya so. Ona manipulate police ge. I live in Canada, no gunu. Ya ma viri wana. Ni ke isorero. Ewe bo ya kere. Gwe mbaku. Na wa gona. Ora Ayoko City oroko. Ni a remind there ari vani nesin. Ebe no de de wa gbewe. Ita ma we bon. De boy me gbere. Si kodo gbe kai. Ship, ship. Ona ya ship ti ni emi. Ship ti ni emi. Ship ti ni emi. Ize won ne won no me obidon. Ame ni ye mo to bo mo gbe mu sa joge fini kekwa. Eri a u ese. E mo egbo we na. I go da o me family o e no. Guys, iya no tayu ame. E reason go ya video jiyan work. E reason go ya humiliate jiyan. Hello, mommy Alero. Good evening, mommy. How is you? Are you back? Are you back, mommy? Mommy, I dey call Canada. I wan come back for that side. This is Waro don't wa wo mugwa. Ya wonu ajeje amba no wo jade gbe. Ke ade Nigeria. Na ke Nigeria de no resa. Mommy Alero. Ke wona ke Nigeria de no resa. Ya wonu ade banyo we it's too far. I'm working. Una ade Nigeria na gbe 2 months. Mommy Alero. Ya saga we. Umana re do wo mugwo. I will saga you. Eti bon sabo urene. Iye urene. We mana re do wo mugwo. Iya saga we. Ijo. Lemoni esi bugbe. It's rice. Rice so. It's genuko. Una ya petition we. Ima worry, that's why. Because iye get gbomu we. Iye get gbomu we ni Tajoski. Then your lawyer call me and I say, "Okay, madam, wetin she say I do?" Because I tell her Happy New Year. Since then, she don't leave my matter. I dey Nigeria, you no fit order. You no fit order make they call home me. Nugwege de gbeguye. Me are your baba commissioner me awako. Me are with me wa fearing your banner. I call the commissioner of police. And I will send him all the videos, audios. He send the commissioner to Boy. Where he dear webo? Wa tell hotel wa recording wa was wa agbele kia you wa. I went to Niger for an important reason, and you know that, right? I only spent so mommy, I know. Mommy, I know, I know. I know, I know, I know. I just a joke. I know. I already tell you say now you don't go Nigeria, come back now. Ma mugwo. Don't tell me say you not come on. Now 1 week you go spend or 3 weeks, abi 1 month. 1 month. Now 1 month. Why we theory? 1 month. Anybody wey come na 1 month. 1 month, 1 month. Wa see win na 1 month. Any mommy said whoever over there. Adolisha. Agwo kwogu yele kia wiyo yele kia. Wala here owe kekia boss. Auntie Vie Talk Show. Iya bola ni tagbe wa Nigeria. Iya bole gboya. Iya ma so pa ebo. Ege ni me na ka me wu ni me no ni ni go ma gba na o ma na ewe gbe video ni. Oh ya so aro bi me. How can you go and video an Asian mother? Mama, remember Anita was your everything, oh, your love, your personal person. Boss lady, e don do for you. Abeg mute your side o. Mute that side wey dey Ivie. You understand me? She was my love, according to you, according to social media. When you break the rule, you become the survivor. You know how they talk am. Mama, wetin happen between you and Rita in 2026 again? My sister, no concern me concern Rita o. Rita just dey use body dey find me up and down. Now I tell her say whether she no dey shame, make she enter house. We don fight, we don quarrel, we don saga. Make everybody go their pathway. Immediately when Rita see say I get belle, go carry Amazon come out. He say, this pregnancy dem dey see am buy for Amazon. Say na Amazon pregnancy na I carry. Na I say okay, na TikTok o. You no remember. Now I dey tell am yesterday say make she enter house. Behind she no get. She dey want make I come talk to her, make she come take sit down of saga. Wey she no get shame for her. Me, I no fit follow am do saga o. No. I no fit. That time say make she enter, make she leave me. If na fake, make e leave am. Eko no von ayo boy agwe. Me ma gi ni eri congratulation ni me ma wa ye. Ni ye ya ri congratulation na. Ni ye di keke, di keke gi. Oni we keke no de gi o se no wi mana hia. Em mutai. So ni make they stay away from me. If you no see me, you don do saga, stay away, dey go. No need to repeat the saga. What you want to talk when you never fit talk? No need of. How she no dey do video again, sis? She no dey do video again, sis. But she go post, she go download all the rubber pregnancy for Amazon. She come go download and put am for her page. Come write, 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 write. Full land, you know now. Oh, so hama we no quick. She was talking to me. And I hama we no lao, no lao, I no get where I'm. Any ya. If you even me je me lawa ever since. Or one of those similar dia. He my. I don't give a huge. I don't give a fuck. Igbe. Ya gbe bolegbe ya. I don't give a fuck. Ya igbe ne ya debie. Any key. Chi one. Omo na kwedi fi freezer. Or wa zigo we gbe inwon eva two bottle. Hello. Ye won e kwe lo bi. Sleep. Eri ye gbo ni even police station ya report you we. Because you no deserve me. I have pleaded with you, but you refuse. Anyway, you are adult and I will let you do your stuff. No, mama, no be him. You pleaded with me, you know, and I rest. Mommy, if you talk this one, it go vex me. You know me. I no be that pikin wey dey disobey anybody. When person talk to me, I did like I owe you an high esteem respect. But you no dey see Anita since then when she dey bully me, when she dey insult me. Why you no call her or write and tell her say make she stop? She go Nigeria now. Even before she go Nigeria, when I dey Nigeria, she do video say she don first go arrest me, petition me, carry me give lawyer. Lawyer call me. I talk my own side of the story. Say see wetin dey happen. I no still worry. I rest. I still tell am say okay, the Happy New Year, I don take am back. No vex. Na the Happy New Year wey I tell you, na cause problem. Now I come tell the lawyer say, see, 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 oh, she first start the bully. Now I send my evidence go give the lawyer. Now the lawyer come say, ah, if na so, she no get a case. Now the lawyer come call her say, you no get case, my dear. You know you really get case. You understand? So before you know, now we rest for the matter. She no gree rest. Every day, na so she dey make sure me. Na so she dey call me up and down, up and down, up and down, up and down. She don't let me rest. I even come out, come apologize. I say, okay, I beg, no vex. Rest for this matter. Make we rest. You go your own way, me go my own way. She no rest. Since then. Now, na person don go arrest her now. Now she do video yesterday say na me go petition her. And when she know say, when she reach state CID, when they carry am reach there, she see the people. She meet the people wey petition her for there. She no see my family for there. She no even see anything wey concern my name for there. And she dey shout since morning say na me come arrest her. For what? For what? Na me dey find her like that? Na she dey find my trouble. So I go come sit down. If you are dey lonely, if you are tired, I go come sit down, come dey use another dey do caricature, caricature. I go come dey use am dey do caricature with that six room. Or for who leba ho washawo, when she buy person for Canada, thief the person money, no dey Kera. Kera, oh yeah, oh yeah. Kera, oh yeah, oh yeah. Ihe bu no ga gba oge no dumu. Now yeah, this is room. Want to compare me on a mansion? That is mansion. Do you know what is mansion is? That is more than 500 million naira budget. Ugbe owa. Ogo gbiju no ma enigbe. Wa bola ju egbe. Idze nu e no go va de no de. Ita ma na woman na yo gbere go pa yan do agbe social media na. Ihe must to go to the extent where if your boy wonu ri ni yo wonu ri. So sumato bo we, I will do that for you. I'm going to do that for you. Iwa iwi jue. Iwa ima sekeluje. Ima kabe owe. So ima wan wonu we press with social media. Nuna we me we ya fia. I abol we gbe yawa. I se space ya you egbe. And again here so go ye police event. People will cry for you. Again here ya so ye police go event. Gi ya na wo you there ne. My mami ya gba ko gbogbo e. Iya egi ya ma se ti gbo e ni gwalo. I will come in. I will call the commissioner of police. They will arrest you, delay you, make sure you don't come back to Canada. Because wo gwalo men so ma ka finish case ma me wene. Eri me je me die na me die Germany. I will be in Nigeria. Our tafo once for all. There you ham when you wear mind your business. Mind your business. You get peace, I get my peace. I be you. I just say go be you. Yeah? Mommy, na so the thing take happen. So he said, "It's okay, please. You take the high road and happy. God has blessed you. It's okay." Mommy, mommy, you don't know as they pay me. Okay, I beg. And she was a daughter to you. Please remember. That is what I am saying now, mommy. She was. That is why when she arrested me, when I go Nigeria, okay. So you know, yes, say she arrested me when I go Nigeria because I don't talk, I come out. Ah, I go area command. She no let her write petition. I called the lawyer. I told the lawyer I'm coming on the 12th, which was Monday. I went, carry all my evidence, like I better pass my little boy generator, go give am. Now the lawyer tell am say she no get case. Why? Because I tell her Happy New Year. Now she carry me go give lawyer. Say she get 30 million when she want to follow me do case. I no see worry, I leave am. I no retaliate, say because say the way she take do that thing vex me. But I still forgive her, let her go. I tell am say, this fight wey you dey find so, if I give you, e go tire you. My fight no dey quick start. If e start, I no dey end am. People know me for that one, for Nigeria as a whole. Yoruba people follow me drag land for Lagos, they no fit o. As the many reach, they pass 500. Iyama seti, a troop na are, troop na ikpa, troop na are, troop na ikpa. As if it's so conquered. Ama we do. Ama we do, Edo State, Benin City. Look here o, I go first leave you today. Make I go drink water. Go peel another orange, dey drink for your matter. Me. Yeah, see your boloa. Eba no ya gbeka, they must drag you. Ega no ya gbiji ya weke. Ima kama wewe nu ni ma. Even me, I bin wan even go the market, go meet that iye, go beg am for her behalf. When by the time when she come do that thing wey she do now, withdraw. I just buy two Hollandis. I say I go just cook, take away, go the market. You go lead down, beg that iye, may he forgive am. Na my plan be that before. As I go now, if I even tell am sef, I even tell am for far say this was all my plan. Because here women why. Ume mu ya uweki. He we na tie uweki adeseki. Unye mi we anyi adeseki ni. Uwe ya vi gbangba bo kwa kwa le jegbe. Now when they don't owe you now, why are you crying? Defenders, Sammy paper. You no need see. No come dey do nyama nyama. Dey say, tell people say I dey stay for my sister house. I no get house. You know me. I no get house. It's okay. Tell them make they write their petition, make they put am for my phone. I go send lawyer go there. You don't know case. I go send my lawyer go there. We go start investigation. Make you stay Nigeria, I go buy ticket, come meet you. No we get to be akpa in Nigeria. Ukpa. Mommy, thank you. I don't hear what you talk. I beg. She tell me so. She go that for her platform, oh. Make she remove my name for her mouth. Make she remove her name, oh. Igualo, you see me. I no dey saga anybody. I no dey talk to anybody for social media. I no dey reply anybody. I no dey analyze anybody matter. Na they know. But na she call me. Since last year, she dey call me. Na make me dey answer am so. Make anybody no feel bad say this one na my goddaughter before. As we dey talk now, she and Esther Edokpayi no dey play again. They don fight. Ya file party ko yada. May I hear my name for your mouth again? Ojo wo pe wo lo need to pay to play say you wanna ba zoboa. Anything anybody want talk me talk that I no go mind. Thank you, Mama. God bless you. I appreciate. Mama, no worry. Tomorrow I'll come dance for you. For your day free time. No say this time na stress time. Alliance to housing. No work. I no dey work again. I dey maternity. I tire. Don tire for us. Na be this live video so near your pass a pipe like. This so you no get another one. Ave mu jue ba e. Ave mu jue ba e. It's a seasonal renewal. Ever ready for you. Me ha mugwe, me forgive gwe. Ya sorry ave no. You are looking for my settlement. Umioe. Umioe. Me to gwe doctor gwe ribe hin. Doctor never serve ticket. A doctor never serve ticket. A doctor never be nice. Eh? Amazon doctor. A TikTok doctor. Eh? Amazon doctor. Keke TikTok doctor. Me te we we to we we a doctor ederio. So ma concentrate when you are dealing with human health. Wa gbikina whatever but mu ijuo he ijuo na doctor's woman. Ijuo na shi wele wele ijuo na shawo ashawo. Ijuo na joge gbomo wa. We go resume your duty. Ema ni me gba we we ma wo le mi understand na mo me wo bu. It's not paining you. The pain is real. The pain will be forever. When at a forever pain. When I not a forever pain. Forever pain me rie nu we. If you anova me wa jena, if you anova ya mi mene bonia. E ya ye congratulate me. Nu so hu gwe de ne woro wa nu hu gbera gbiju. Na wa bera wa biju wa wi hu to yo me me. Ovi de na ne Nigeria ye yo ge condemn a life. Ei ya ga gbu. Me, I will not hesitate. Both home and abroad, ever ready me. When you bully me, I will bully you. When you bully me, I will not see. I will not waste time. Mostly people like you, I don't waste time. I bring you out and I will lash you. Igbejue, igbera yeti ni weyi. But me jue berani ni iri eyi wo. And what we may not do well, and what we can so what can we post. Uwo ma me zo we ya we ni ya iri ya mo e de ko we Amazon ya collect congratulation agwa. O pe tano ma ton gbina mo di go ya gbo. O gbo o afian bu ra bi juwa o. E na bi juwa ya ma ya no. E wa no ya e gbe me me. I me me sure. Ya fio bo yu ya nu. E pa wo ya fio bo ye di ni me yu wa nu re. Mo to bo ri social media. You were my follower. Wo ga le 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 wo ka le bu me re. Do to ge ma me ge Monica wi agbe. Felicia no yu po ma ri ri. E na wo ko me na ti Monica Monica wo ya de. E me ni o ge me ri tata. Ige obi an ne yo wa. Obi ni je yo ge gbomo wa. O so ye ge gbeli ti ai bi ba era ba. Rita ma ọma ne gbe. E wa ya vieri ya viji ala we boya ri zino re no de. Nugwe ga agbobo ke wu ya ga omo ra ya ga ra is not a master degree holder. We UK. Oh. Una me share this video. Why me mia? Era na hin obo no mora vere no mu jevere. Era wa na hin era. Ogi we weri yo wodi ogwe no weri yo zekoba. Owe oba ga zeri ezelele. Mana oge ma tana mo ya na oge social media. Era me ona gbelian gbelian gbelian. Oko ve no wa. We no do spare me mo. Una mi e. Una ya biele mo ya vie DNA me money yare. O a ho wa wa maso. We na sha wo liquidated. Eh? We no ho wa. No gbiki na wolo de ba bola ra na ju egbe. Ovi unto. Ovi a ne bi egbe. Era ni awe papa so gi gba. O ki e point of pa o gi je. Ṣe ṣe wa jina iba lo enu e. Imo hun wa ro pa, isu wa ro pa no si me le hero. Ija, isu wa no si wa me ka e ma yo pa yin wo. No we me gi na ba, no we me gi na ri won. Wa me ka. We me ka. Yes. We no we me gi we na ri won, we me ka na. Wa mi e u me. No ti ge pese no yin gbo mo ro ne. Imo wa. Ede ni abie. Ya hospital imo ibe we live video. Why they beg? Why set it daji? Why set it daji? Why setting? No tell me why setting. That's why setting wa ba da wọn gani. Wa ba ri obojo. Ri obojo do wa setting. Wa wa ri obojo ba wa put handy. Just ba put in handy. Ba put in handy. No go me boss the stage wo hu. Ita mo we emi da lo na hu. Ya we nu wie nu yore na hu yo yore. Ibe zigo jo. Wa gbe o. Ga gbo fi wa ya ne ni rugwa rugwa gi ya. Agbo fi wa we ne re fi meki. Ga ta ma we. Eje. Mo ro ne o ivi e mi jo. Eni na ga tu o ga gwe kpikpi. Agi bi no gi ze yu wa wa so ni me ni ha. O gi ya lu ya go ve ve no we to gbo wa gbe wa gbo. Wa boy la wa gbe. O gi lu ya go ve ve ge kwe kwe re ne ni ha we kpo we kpo. Hu. O ma ku wole le mi ada so na mo wi bi me na no ga flush esi awe. No go gbera gbiju we. No go uju go feed ya fo fo oji ojo susu. Udu igere mu wula wa. Igo na donate di ju e. So bi da do je so da di ju e won. E ku e je mu we. We mi ji me social media. We ho ge gbodi ji me ra eri odo na. Unu wa na e ya. Iwa bola ju egbe. So Vorsicht. Ege mo trainer. Mbe we trainer ya ga bolo we gbe kian we. Ibe so e me gba run over city. We are when I gbe anywhere na we tie we vie la dian ga gbe so so place. Ni do gbiju e ba. Si agbali gbe hina va wo. Si agbali gbe hina so abe you e o. E ba boss because yeah, we too much of a thing is bad. Entschuldigung. Darf ich kurz fragen? Ale block de ba rest the pia. Ọlọ́run wa. Si agbali gbe no because wo bully me. Wo bully me ona mi o kekere bo. Enya wa ta mo gbali gbe ni. You bullied me ona mi o kekere bo. I cannot be on my yet I don't know do bully me. And why we a bully ekpele ke lo ne we na. I will so mess you up. Me have a time me with depression we mu me fi. E o yi me do gbogbo so abe you we o. Iya je gan eh. Because everything, too much of everything bad am you. Screenshot e wana. Fi wana de jogbalegbe. Ye jogbalegbe imo a. When you I just even go with any. Be any. But any. No go on agbera gbiju o yu nza. Obi na mai. Wa to taya ga poli e ko ya wa se un wa pagbe. Because ye dem stress. Yes now. O easy ano ma after 15 wa gbe wa. Etas. Entschuldigung. Ne. Pagbe pagbe. Ya tota. Tota na ye keze. Dede ya wa make noise you o. Ima ke de ni fún mi no pa. Wa gbe o gbe ki na wo lo. E wa ti Jesu ma ye ni tu re. O den ma wo gbe we na. We pa ma re bo. Fe no ka. Ma be mo na o tu. Ono wera bi ji yen yen bi ye. Galaxy Note. cloth, abeg. Una hold on. Connected. Okay. Una hold on. Now I show you. Share it, share it, share it. Wa share, wa share. Wa share, mo pe no na la. Mo pe no na la, wa share. Wa share, Rita no tan do era. Era no da fi yen pe mama we. Era no. Era me yo zop ko ba bini. Era me we ami era me. Ari mo era dede, I don post about era ban. Oh, who paid you zine? The only thing here your boy can be boy. But we do your boy can remain in here. Your boy can we. Mami ra mi joy. Ya we do disgrace we na ya. We e gbe we money Amazon we na don ya. Me mi e Amazon ya mi ba. Mi a le ya den me do ajo. Ya den do ajo. Ni me ka mi e do to me be ki wa gbe kina. We ne me BS me we na. We ne gwa ze Dutch. We gwa ze Dutch ya, we gwa ze Jama. E piri piri. O piri, ye BNC we la dian, na ye na mule. Mwe la dian. BNC safety car. BNC safety car. Mwe la dian. Mama, we are interested. We want to see it. Without BNC, I couldn't want the nursing school. We Murenia. Mure, Mugume. Wate, eba we ya we ate flige. Eba we ado tabi ma we you are not a nurse. Mo gbe kina wolo no abola ju egbe. Na wa bi ju wa. Na wa bi ju wa gbon. Ovi ashawo. Owe not my mother iju kwe. Did your mother have a name? Iju emeni o, iju no joge gbomo wa. Owe ado tai not my mother. If you try it, wa gbe o. Yeah, na to try na. Owe if you try it. I have tried it. Show the going to be saying loud. It's the streamer. Yeah. Yeah. When you tanania. Uwe ga ri obojo, iri ogwe, ri uhu, ya kpikome, ri uhu me, ibu ekome ni awana tiri ejo. No ja he wi mo a, imo a. I fear no bagger. When on the matter where I fear no bagger. E gbe me na na sun. I fear no bagger. Ah, ori ya e. Ori ya uwe. Me mo ngwe. Workers when every day you bring out my picture, ogbene mi lele. Ekwe mu we. Ekwe mu e. Ono we kagba we saga ne ba we gbedo gwe we saga. Sun enu e. Iwe ya giwo ni san ya ni san obi ya giwe. Iwe we na ni ya yin we ya giwo ni san we na ya gbe un ya we. Iya gbe un ya we. Wa gbe ke na wolo wi un san wi a shi shi a shi a sha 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 sha. A sha a sha a sha wa a sha wa un sha un sha. Obi a shi a shi a shi a shi a shi a shi a sha wa a sha wa un sha. Doge we ni jwe yoge we rai. Doge we ni jwe yoge we rai. Ma bege we ne ge na ta. Owe nu ya pa we media. E peace na ti aro we mu ko de. Gada beat. Gada saga. Uwe mu de. Ya ge ni ya go we ma bege kote to giwu. Ma bege o e we e saga mi ro pa ro ona we na ko ri egbe yin wo. Wu we ni wu ri egbe yin. Wu we doctor, we tu gba ore ma hospital. We tu operation. E ma re u vali yan ko mu yan wu bufua. E se ve ya for rainy day, we ma we a se koti, e vie ya la dian. We, e ga nu we a jo we na o ye ta gba. Mo hian ro ne yu obo. Do bete. Uwe me me go na ri oyin. Ima ya ve ya bo ze se yu ohun ni ha. Ne me me la we gbenu me me nu la pe trade nu gbe gboa. Je me me, you must buy yourself for my matter. Yes o. Almost wu je me me. E me almost ge we mi. Only the problem no ro. E mi me mi o ge ma e. O si frustration you wa gbe almost o naked wa. Almost o ze fa you wa gbe no kesu wa e. Moron e. Iwe moron e. Moron o we me go. We me go na ro nwe. We go na ro nwe. But me I dey see my location. Ire ni Gaza City nga dey. But me I dey man. Ya wa mu de bus stop mo na he we ni da zasiring. We varavada. Bumi ade me wa run over me na wa gwana. Me wa run over me doje check up. Me wa run over ni. Me wa run over bumi ade ma. Ni mu de oda ma coffee he we. Ade, ade, ade. Ade ni mu de oda ma coffee he we. Eh? Mad cough, eh. Ade ni mu de oda wa ni he we gege, we ni he we na. Iwa bo we gbe lara gbe. Ade ni mu de mo na he we. He we ma morone. I run over city. Jama mu keke gbe. I run over city. Eh, i wa run over na me na gwana. Ga vai. Ava igbe ni. Ge baba igbe o. Ge baba igbe o. Ge baba igbe o. If you see, me, I don do my own. Make you do your own. Nobody worry nobody. Rita, do your own, oh. Coco Berry Garlic, do your own, oh. If you don't do your own, oh. Nobody worry nobody. Garlic smelly, do your own, oh. Eh, ona ene, oyo biegbe for national. Eh, no. Eh, eh. Eh, nobody worry nobody. Smelly garlic, do your own, oh. If you don't do your own, oh, me lawane. Lawa don't do your own, oh. Nobody worry nobody. You cannot worry me. You worry me, I worry you. Me wa me that spirit and power. Power. Hey, ya gwene. Don't talk shake me. You know where you are a strong woman. Yes. Also, nobody yet see me. Ni me ya gbogwa. Nugwa wugwa gburi ohun ye me vere. Ni me ya gbogwa. Imo ha, I fear no baga. When I say I fear no baga. We ya no. We wa ya ka I fear no baga. Oh, I beg you. I fear no baga. Now orange and you come back for yes. I fear no baga. I fear no baga. No gbeo, no gbikina wolo. Ni wa bo me fear kulele we. Eh? We to we na kaja jeje ne kwemu. E mo ya gi we na. E mo ya gi we, ya gi we, ya gi we. We am ogeni ya gi we. Ya ge comment section. Ya gbe ya kam ne kwemu ki ma ni le we ya da we ne kwemu ave jealousy. Ave jealousy make agbede short. Iya ya. Iya ya pe yu e. Iya pe yu e dididi nu we gbe ladian. Ladian ya gbele gbo a. La okuni mi are tie ta mi hian bi we ne do to ho don ka do gbiju ene. Ike we gbe ya bi e. Wa gbe o. Ma wo wo ya go me mo ewu bo me fua. Eya ye ve kpo boju e ave single mother by stupidity ni rugwe. Iya ni ho ho. Wa ya gbe na gbene. Gbene ni wa ve deku no wa ve social media person ro ho no ye fake account. Ve ya gbe ma e ve de tato ya gbe mi ye. Ah. Ido mo ma ni ve la de so agbe. Eh. Ibo wọn la de so abole gbe ya. No mercy. No mercy. When go down where ememegu wa ban. Iwe no mercy. Mo run eh. Ni kwemu. Ane ye wa ne kegwe. Do gera. Era gbe nwe tuze. Ama me gwera na ku kan le doni. Era me nwa ba nwa. Eturu mu ne ra bo. Oh. Oh. Mighty Bogwari Raji. Ya go home and say mansion. Hotel mansion no. Hotel. We are eti ebe gboni ne ni egbo ne ve na me be fi we fua. Because o ma se ni ado ago we saga e o. U ka ma gbe. So that is why you need me. Wo we ga na de ye no. No no ya me mi view. Oh. Anyo ne gbe oko ya ware ma. Ya ha pa be view two bottle. Yes na. Ee, my best drink. Iya wa iya uncle. Iya wa wa ge boti. Eh. Rita ire wa hewe. Ah, we are there. We do ge. Amazon bele ni me mu kian we do gume roe. Eh. Scheiße, warum hab ich hier gekommen? Mano, mano, mano. Wie kommen wir hier hin? Also, ich muss schnell weg hier. Amwe. Amwe. No, no, no. Baba. Oh my God, no need the card. This is Fresco. Eh? What you like a color na bet, no problem. I don't know what I like. This one is very, very much okay. Yeah, one on one, yes, I want money and then you're done. Yeah, what's the one glasses? Yeah, very rebellion. Oh, wait. Yeah. Yes, why you here? Yes, Auntie Mama, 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 easier. Rita, we be over ni babola you egbe. We be over, we see me. We ya bie, we ya amanu we bie. We ya amanu bie, ama kuru ke wana me mo munu mure, sisa no jo wele gbo. Okay. Wana me mo nu mure. Oh, 9. Rugged. Then I see the gate me. Then here the 50 euro. Yeah, super. Oh. Yes. Ne hwemu. Ane ye wane kegwe. What can I do the thing? Odogwe we saga degbe degbe mo piche me la job na gbene le legera. Eri ave do agbene le logera agbene le logi jue. No mercy. We si me gbe ke kama ya mwera mu jue ba i copy eva ku gbe mo ye social media. Susu we ku emu we. Ni wane ku emu eri awunya. Ite we answer when nobody will give you. Silence is the best answer given to a foolish girl like you. But he gonna go hell. I go hama give answer here. Here is a post post say na do gbona you gbe for a beginning. But kakwe pa ya se we aye ye ya ni gbo ye wa gbo ne iya repost eh. Eh, ri he ga we. No need the hand ya go eh. Inya ge gbe. But na wa ma na mane pole ke. We ko avi we jo abeke wo wa abeke o abeke. Ye de ti test orienro. La escape when you na na ya gbe rita. Eh ni ya gbe basa. Rita ya gbe. Agbo boke wo. Era. Ya wa wala pira gbo ho yera. O zin zin den. Ibi de je bank. Ka vi share ngai. Super. Yeah, boy. Lawa, hold on. Mare, madam. Also, is back of, no, is back of 40 Euro Bargeld. Möchten Sie mitnehmen? Ja. Ich gucke, was kostet. Okay. Ja, können Sie. Ja. 40, ne? Ja. So, Kartenzahlung 40. Ach so. Okay. Tasche drücken. Okay. Gut, ja. Genau, und da Ihre Karte drin. Alles gut. Oh. Grün haben Sie schon, oder? Ja, ja. Genau. Jetzt Geheimzeit, Ihre PIN-Code. Okay. 7. 7. Ja. Jawohl. Geht? Ja. Okay. Dann brauche ich eine Unterschrift. Hier, oder? Einfach überstreichen. Okay. Das war's, ja? Ja. Bitte schön. Schönen Tag noch. Bye, bye. So, meine Tasche. Ja, bist du. Bambi. Ami ami phone. Wa wa ya gbian we gberi we kenu si aji. Eri ono. Eri ono. My lovely people. Area wa we o. Ba mo here, no fear them, no mind them. Yeah, when you bad wa tell me kpo. No, no make na bad wa mo e mo here. Nothing. Nothing, no, nothing, nothing. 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 Eri here ka gbo se ve na. Ni ka mo dia ne. Eri here u we se. Babo la ju egbe una bye bye yo. Ire gbe.